Video rapidito, video Flash, Servicio Automotriz Internacional. Tenemos una Jeep Cherokee 2015 norteamericana con un problema de misfire en el cilindro 4. Tenemos un problemita de fuego perdido en el cilindro 4. Aquí tenemos conectado nuestro osciloscopio. Tenemos interceptado lo que es el primario de bobina. Acá tenemos nuestro osciloscopio trabajando. Acá tenemos nuestra captura y tenemos el vehículo conectado a la red global del fabricante de Mopar Whitetech 2. Estamos con datos en vivo y vemos como en el conteo de fuego perdido el cilindro número 2, ahí vemos cómo está monitoreando y está en progreso el monitoreo, y vemos cómo el cilindro 2 está fallando. Ahí dice que falló 3 veces. Bien, el vehículo hace una falla por allá cada 20-30 segundos. Entonces aquí nosotros tenemos nuestro circuito primario y vemos cada vez que el vehículo hace esa falla. Vamos a ver si podemos captarla aquí en el video. Vamos a guardar un poquito de silencio a ver si se escucha. Ahí está la falla, es muy esporádica, pega una variación. Acá tenemos nuestra captura. Como vemos, este es el primario de la bobina, circuito primario. Está saturando muy bien la bobina, ¿sí? Tenemos el tiempo de saturación, pico inductivo, tiempo de quemado, pero observen cuando hace la falla. Ahí hizo la falla, vimos cómo hizo una variante. Congelo la imagen, voy a ver si cacho la captura, perdón. Vamos a ver si alcancé a cachar. Ahí está. Vemos cómo nuestro tiempo de quemado se reduce. Recordemos que al reducirse el tiempo de quemado es como si se abriera la calibración de la bujía o como si la chispa brincara para otro lado. Entonces, esta es la manera de verificar un problema de misfire. Lo que queremos ver aquí rápidamente es ver si el problema lo tenemos en la bobina o si lo tenemos en la bujía. Pero este carro ya le cambiaron bujías, ya le cambiaron un inyector, creyendo que era el inyector, y vamos a analizar también inyector y vamos a analizar, me gustaría ver el circuito secundario de la bobina, pero para eso tengo que desmontar lo que es el múltiple de admisión o el plenum para poder llegar a él. Bien, video rapidito. Esto nada más es para que vean cómo aquí en Servicio Automotriz Internacional, cómo verificamos con ayuda del osciloscopio lo que es la falla de este cilindro, que podemos ver que está bien pronunciado aquí en nuestro sistema original de Chrysler. Vemos ahí cómo está en cero. A ver si alcanzamos a captar aquí, poner atención. Cuando hace la falla el conteo es inmediato. Ahí lo tengo monitoreando constantemente lo que es el fuego perdido. Ahorita no falla, pero falla esporádicamente, como si hiciera un salto de chispa. Sospechamos de la bobina, del circuito primario o secundario de la bobina, que tengo un problema. Ahí falló, como vemos, hizo una falla. Entonces vamos a continuar y vamos a analizar. Video rapidito, Servicio Automotriz Internacional, aquí en Nogales, Sonora. Ya veremos la conclusión, qué fue, si es bobina, si es bujía, válvula o de qué estamos hablando.